Morai bw'ense omosike Daktari William Ruto nigo arari chiprojekti ao ase orogongo rwa Gusii obuya borachie gokonya Gusii gosuka omotwe ase ebirongo binde bi'amagenderero. Gokwana ase egetii kia Gusii Stadium ime y'omochie o Bosongo chingaki chiogochakia omoroberio onyota ase abasae. Ruto boigo nigo akwanera egati amonchoreria ayio aikeranire korwa chingaki asoete abisi buna omorai bw'ense. Moriki oito Diboni Asanya noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ase enkwana y'omorai bw'ense Doctor William Ruto ase egetii kia Gusii Stadium chingaki chi'egeikaro ekio nigo rwararerigwe amagenderero amange ayio egati y'abachakire egati ye chiproject chigendererete naboigo okwanera egati ya chiria chirachie gochaka bwango iga. Nimekubaliana na gavana wenu Simba Arati na hawa wabunge wote na tumekubaliana ya kwamba Kisii hii tutaibadilisha, sio kwa maneno, sio kwa vitimbi, sio kwa sarakazi, kwa mpango ya maendeleo na sera ya kubadilisha Kisii. Tigara ase egekabu ekio ki'amagenderero, omosike Ruto nigo agokera ogokwamoka gwe Cancer Centre eyio egendererete koagachwa mbarabare nesukuru y'abamura ya Kisii, egetii gie chindege gia Sunika, Omoroberi bwe chinyomba chie rigori ria inse amo negati y'ayande. Mimi nitakuja hapa kuanzisha ujenzi na kumalizia airport yenu hapa Kisii. Hiyo airport tulijaribu kutafuta sehemu ingine ya kujenga airport tukakosa, tukasema hiyo airport we are going to renovate, tutaijenga upya, tutaongeza runway na tumeweka shilingi milioni 400. Mimi nakuja na contractor in the next one month tukuje tuanzishe. Ase ensemo yende nigo araria bene okogariigwa na okoagachwa kw'egetii kia Gusii Stadium, eproject ateba ng'a nachie koenekia erio enyare gotumeka goika omoerio bw'omwaka oyo iga. Hii stadium vile nimesema Disemba mwaka huu wakati mtakuwa mnafanya sherehe ya jamuhuri ya mwaka huu, hii stadium itakuwa imekamilika, mtafanyia sherehe ya jamuhuri new stadium hapa Kisii. Wewe Simba na viongozi wa hapa mujipange. Morai bw'ense chingaki echio boigo nigo amenta buna korwa chingaki asoete abisi, na amange arorekanire ase amaonchorerio. Ase bono aborire abarai komoa chingaki ching'ororo erio anyare goikerania amagenderero aye anene buna ariete chiira chingaki chi'ekampeini. Pale inflation ilikuwa 9.6 imeteremuka 4.5. Pale exchange rate ilikuwa 165 imekuja 129. Pale mambo ya reserves yetu ilikuwa 7 billion sasa imefika 12.2 billion. Jana Moody's, an international credit rating agency, wamesema Kenya has now moved to a stable economy. That is not William Ruto saying. That is an international credit rating agency saying. So we are telling the people of Kenya we are on a journey to making Kenya the great nation that we always wanted it to be. Koripotera egetaseni kia Getembe korwa iga Gusii Stadium, ekaunti ya Kisii, eyane Dipon Asanya.